yang ada bulatnya di kaki apa itu suaranya? Yang kayak gini lah deh. Ini apa? Yang kayak gini apa ya jelain? Kenapa mesti takut sama ini? Karena apa? Emang kenapa lu? Kenapa? Bra, kenapa lu? Kenapa? Bra. Bukan, aku lupa. Tadi kan makan. Oh itu. Tadi makan. Aku juga makan. Ya sebenarnya lama banget. Wow. Padahal aku ngelakuin itu. Udah deh.